avó Xanana, iha oitavu governu sira bá sobu uma iha Oekusi ne'ebá. Ha'u iha ne'ebá hotu, ha'u sei estudante, ha'u nu'udar portavós, ha'u-nia kolega mak ida agora servisu iha CNRT nian, maibé ha'u la servisu, ha'u servisu maibé ha'u sai tiha. Iha ne'ebá, bainhira kuandu sira bá sobu sete KK, uma hitu ne'ebé mak iha ne'ebá, maibé avó Nana bá iha ne'ebá dehan, labele. Povu mak Estadu, Estadu mak povu, povu, Estadu harii husi povu. Maibé realidade depois de sira hetan tiha lejizlativu, povu sira haluha tiha. Ita sira-ne'e sira haluha tiha. Tanba ne'e, mai ita vota ba PLP, mai ita hamutuk ba ho avó Taur Matan Ruak, hodi liberta rai ida-ne'e, liberta povu ida-ne'e, ba futuru, lakohi atu tanis tan, lakohi atu hamonu tan matan-been, lakohi atu ko'alia tan terus, lakohi atu ema ruma atu sobu tan ita-nia uma. Viva PLP! Uluk apoiu no fó votus ba partidu CNRT no partidu PD. Ita-nia basa liman ba koordenadór Movimentu Juventude Loriku Rezisténsia. Uluk apoiu no fó votus ba partidu CNRT no partidu PD, inklui maluk vendedores no ai-leba sira. Iha prosesu dezenvolve movimentu ida-ne'e, konsege hetan mós apoiu materiál no morál husi belun CPM no estrutura Partidu Libertasaun Populár munisípiu, hanesan belun Sakunar, belun Simão Botemau, belun Segetula, belun Rojito, belun Bukatuir no belun Materestu, belun Takur hodi hakat to'o mai iha ohin loron atu hetan no prose ba estrutura movimentu nian. Konsentrasaun membru Movimentu Juventude Loriku Rezisténsia hamutuk ema 500 tuir lista rejistradu. Postu Baucau Vila, 160 pessoas. Laga, 200 pessoas. Venilale, 35 pessoas. Vemasse, 36 pessoas. Quelicai, 20 pessoas. Vendedores, 80 pessoas. Maibé na realidade agora ema barak liu iha lista ne'ebé ami prepara tanba de'it sira-nia domin no sira-nia domin no esperansa katak nasaun ida-ne'e presiza duni salvadór ida maka Maun Taur Matan Ruak. Orsamentu ne'ebé apoiu ba realizasaun tomada de pose estrutura Movimentu Juventude Loriku Rezisténsia maka hanesan tuirmai. Husi Partidu Libertasaun Populár Nasionál hamutuk belun CPM sira, belun Sakun Botemau, belun Segetula, belun Rojito, belun Bukatuir no belun Takur. Hodi apoiu ba atividade ida-ne'e maka hanesan karau, foos, ako, realizasaun atividade ida-ne'e. Obrigadu. Ita-nia basa liman ba relatóriu badak husi koordenadór movimentu nian. Ho nune'e ita to'o ona mai momentu ida, momentu importante mós. Deklara afiliasaun. Ohin, iha toma pose ba estrutura movimentu, iha mós servisu ida, deklara afiliantes husi Partidu CNRT. Hakarak afilia mai iha Partidu Libertasaun Populár, hamutuk ho movimentu, hodi lori fila vitória iha eleisaun jerál 2028. Ho nune'e ha'u konvida hirak ne'ebé preparadu ona atu halo afiliasaun, bele mai hamriik iha ne'e. Depois, sei deklara husi ita-nia belun Alcino Barreto Ximenes, husi Laga, postu Laga. Por favór. Ita ne'e basa liman ba sira, ida-ne'e mak joven sira husi partidu CNRT, i ke ohin sira hanoin katak di'ak liu mak hamriik iha fileira ida Jenerál Taur Matan Ruak. Ita ne'e basa liman maka'as ba sira. Maun sira bele hamriik mai hanesan ne'e, fila hanesan ne'e para sira fó tempu ba maun ko'alia. Oke. Maun iha oin, sira seluk junta mai. Ya, obrigadu. Di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u-nia respeitu ba prezidente do partidu. Ha'u-nia respeitu ba primeira vise do partidu. Ha'u-nia respeitu mós ba konvidadus husi kamarada sira hotu. Ha'u-nia respeitu ba distintus deputadus no deputadas sira hotu. Ha'u-nia respeitu mós ba inan-aman sira hotu ne'ebé maka marka prezensa. Ha'u-nia respeitu mós ba aman veteranu sira hotu ne'ebé maka marka prezensa. Di'ak, antes ha'u atu ko'alia kona-ba tanba saida maka ha'u husi CNRT mai iha partidu PLP, ha'u sei lori ita ba lembra fila fali tinan 30 liubá kotuk, i bainhira tempu invazaun Indonézia ninian. Iha tempu ne'ebá, timoroan, povu Timor, ta'uk maka naran ida naran Suharto, prezidente Indonézia, Suharto, ita ta'uk maka ida-ne'e. Maibé depois de ida-ne'e ita ultrapasa hotu, mai fali iha nonu governu, ita ta'uk maka ema ida de'it. Mak sé, baibain ita bolu dehan akadiru tan, xapeu akadiru, ka Setou. Ta'uk tanba saida? Primeiru, ta'uk tanba ita terus tan, ta'uk tanba ita tanis, ta'uk tanba ita sobu ita-nia uma. Mas iha tempu Indonézia ne'ebá, ita ta'uk Suharto tanba ita ta'uk hetan abuzu seksuál, ta'uk tanba hetan oho, ta'uk tanba hetan sunu uma. Maibé ida-ne'e ita konsege liu. Mas mai fali nonu governu, CNRT ninia ukun, ita hotu terus nafatin. Ema baibain dehan liberta povu, liberta rai ida-ne'e, maibé rai ita liberta ona, maibé povu ha'u hanoin seidauk. Ne'e realidade akontese iha nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e, úniku Baucau-oan, timoroan, só ema ida de'it maka Jenerál Taur Matan Ruak maka sei defende povu nia direitu, só nia maka sei ko'alia povu nia futuru. Tanba ne'e, dala barak liu ita haree nasaun ida-ne'e mosu ona buat ida naran mafializmu nakonu fatin-fatin. I ha'u la defende ba sé de'it, ha'u la kontra líder hotu sé de'it, maibé ita hatudu sira-ninia sala. Hanesan foin daudauk iha oitavu governu bainhira ita-ninia avó Xanana, iha oitavu governu sira bá sobu uma iha Oekusi ne'ebá. Ha'u iha ne'ebá hotu, ha'u sei estudante, ha'u nu'udar portavós, ha'u-nia kolega mak ida agora servisu iha CNRT nian, maibé ha'u la servisu, ha'u servisu maibé ha'u sai tiha. Iha ne'ebá, bainhira kuandu sira bá sobu sete KK, uma hitu ne'ebé mak iha ne'ebá, maibé avó Nana bá iha ne'ebá dehan, labele. Povu mak Estadu, Estadu mak povu, Estadu harii husi povu. Maibé realidade depois de sira hetan tiha lejizlativu, povu sira haluha tiha. Ita sira-ne'e sira haluha tiha. Tanba ne'e, mai ita vota ba PLP, mai ita hamutuk ba ho avó Taur Matan Ruak, hodi liberta rai ida-ne'e, liberta povu ida-ne'e, ba futuru, lakohi atu tanis tan, lakohi atu hamonu tan matan-been, lakohi atu ko'alia tan terus, lakohi atu ema ruma atu sobu tan ita-nia uma. Ikusliu, ha'u ema pecat tiha, servisu ema pecat tiha. Ha'u CNRT, servisu CNRT, ha'u ema enjeñeiru PNDS, ema pecat tiha tanba dehan ha'u tama PLP, ema pecat tiha. Ita-boot sai tiha tanba ita-boot bá fali PLP. Ha'u bá PLP primeiru ha'u prinsípiu ida katak povu lakohi atu terus tan. Ha'u lakohi ha'u-nia maluk inan ai-leba sira atu terus tan. Ne'e primeiru. Segundu, ha'u hakarak ko'alia ba ita hotu katak terus, erói ne'ebé maka uluk fó an ba libertasaun ne'e mak terus. Maibé agora, ita lakohi atu terus tan. Tanba ne'e mai, ita vota ba partidu PLP ba eleisaun ne'ebé maka sei tuirmai. Ita sei lori ita-nia aman Taur Matan Ruak ba tuur iha Palásiu Prezidente Aitarak Laran. Viva PLP! Viva PLP!